Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του Σεισμανογλίου Μεγάρου, είναι μεγάλη μου χαρά να προλογίζω σήμερα τη διαδικτυακή παρουσίαση του βιβλίου «Τα χρώματα της Κωνσταντινούπολης, Ισταμπουλούν Ρενκλερί», ενός βιβλίου αφιερωμένου στις μη μουσουλμανικές κοινότητες που ζουν στην Κωνσταντινούπολη και παρουσιάζει με γλαφυρό τρόπο την πορεία των μελών αυτών των κοινοτήτων στο πέρασμα των αιώνων. Σε αυτό το βιβλίο περιγράφονται οι κοινότητες των Ρωμιών, των Αρμενίων, των Εβραίων, των Πολωνών, των Συροχαλδαίων και των Λεβαντίνων και μέσα από την εξιστόρηση της διαδρομής τους αναδεικνύεται η πολυπολιτισμική ταυτότητα και κουλτούρα της Κωνσταντινούπολης. Στόχος του βιβλίου, που εκδόθηκε με φροντίδα του Μητροπολιτικού Δήμου Κωνσταντινούπολης, είναι να καταδείξει το πώς οι κοινότητες αυτές, μέσα από τον πολιτισμό τους, τις θρησκευτικές πεπιθήσεις και τις συνήθειές τους, έχουν προσθέσει τις αξίες και τις ιστορίες τους στη διαμόρφωση της ταυτότητας και της ποικιλομορφίας της πόλης και συνιστούν με τον τρόπο αυτό τον πλούτο της διαφορετικότητάς της, συνθέτοντας στην ουσία τα χρώματα της Κωνσταντινούπολης, όπως και χαρακτηριστικά πολύ εύστοχα παρατηρεί ο τίτλος του βιβλίου. Όπως ανέφερε στην παρουσίαση του βιβλίου τον περασμένο Δεκέμβριο ο Δήμαρχος του Μητροπολιτικού Δήμου Κωνσταντινούπολης, κύριος Εκρέμη Μάμουγλου, κάθε κοινότητα, κάθε άτομο, κάθε πίστης έχει αφήσει βαθιά σημάδια, ιστορίες και κληρονομιές στους δρόμους, στα πάρκα και στη ζωή της πόλης αυτής. Ζούμε σε μια πόλη όπου εδώ και εκατοντάδες χρόνια άτομα που ανήκουν σε διαφορετικούς πολιτισμούς, θρησκείες και λαούς συμβιώνουν στο πλαίσιο της ανεκτικότητας. Ο ίδιος τόνισε πως δεν ξεχωρίζει τα μέλη των κοινοτήτων αυτών από τους υπόλοιπους δημότες του. Οι πολίτες της Κωνσταντινούπολης, Ρωμνοί, Εβραίοι, Αρμένοι, Λεβαντίνοι και Πολωνοί, αποτελούν στην ουσία τα χρώματά της, τον πολιτισμό και τον πλούτο της. Τα κτίρια της πόλης και η αρχιτεκτονική τους, οι χώροι λατρείας, οι εμπορικές στοές με τις γεύσεις και τα αρώματά τους, αφηγούνται καθημερινά ιστορίες χαράς και λύπης τους, βάζοντας ανεξίτηλα τη σφραγίδα των κοινοτήτων αυτών στην κοσμοπολίτικη Κωνσταντινούπολη. Καθώς μάλιστα ο πληθυσμός τους μειώνεται δυστυχώς δραστικά στην πορεία του χρόνου, με αποτέλεσμα τα χρώματα αυτά και ο αντίστοιχος πλούτος να λιγοστεύουν, το βιβλίο καθίσταται εξίσου σημαντικό με τις αξίες που τα μέλη των κοινοτήτων αυτών έχουν συνεισφέρει στη ζωή της πόλης, αποτελώντας αναπόσπαστο κομμάτι της ιστορικής μνήμης και συνείδησης της όμορφης αυτής Μητρόπολης. Η παρουσίαση που ακολουθεί αποτελεί συνοπτική εξιστόρηση τριών ενωτήτων του βιβλίου, της πορείας των Εβραίων, των Ρωμιών και των Αρμενίων, όπως αυτές περιγράφονται από τους σημαντικούς συντελεστές τους αντίστοιχα. Τον κύριο Ίβο Μολίνας, δημοσιογράφο και αρχισυντάκτη της εβραϊκής εφημερίδας Σαλόμ, τον κύριο Άρη Τσοκώνα, καθηγητή στο Ζωγράφιο Λύκειο, μεταφραστή της αρχαίας ελληνικής γραμματείας και της νέας ελληνικής λογοτεχνίας στα τουρκικά, και τον Πουζάν Τανκμπάς, μελετητή της αρμενικής λογοτεχνίας και γλώσσας και παλαιοβιβλιοπόλη. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τους ομιλητές μας για την άμεση ανταπόκρισή τους στο εγχείρημα αυτής της διαδικτυακής παρουσίασης, δίνοντας την ευκαιρία σε ακόμη περισσότερους συμπολίτες μας να περιηγηθούν νοερά στις σελίδες του πραγματικά υπέροχου αυτού βιβλίου. Σας ευχαριστώ πολύ. Η Ορθόδοξη κοινότητα της Κωνσταντινούπολης ήταν μια δυναμική συνιστόσα της Οθωμανικής κοινωνίας. Όλα τα μέλη της είχαν ενεργό συμμετοχή στην οικονομική και κοινωνική ζωή της πολυπολιτισμικής Μεγαλούπολης και κατά τη μακραίωνη παρουσία τους στην Βασιλίδα των Πόλεων συνέβαλαν σημαντικά στην υλική και πνευματική της ευημερία. Αν θέλαμε να εστιάσουμε την προσοχή μας στην πρόσφατη ιστορία, καλό θα ήταν να αναφερθούμε σε κάποια αριθμητικά μεγέθη. Σύμφωνα με την Οθωμανική απογραφή του 1914, ο πληθυσμός της πόλης ήταν 910.000, από τους οποίους 205.000 Έλληνες, 84.000 Αρμένοι και 52.000 Εβραίοι. Σε αυτόν τον αριθμό δεν συμπεριλαμβάνονταν οι ένοπλες δυνάμεις και οι ξένοι πίκοοι. Από άλλες στατιστικές ξέρουμε επίσης ότι εκείνη την εποχή στην πόλη ζούσαν περίπου 130.000 ξένοι. Δεν υπάρχουν λεπτομερή στοιχεία, αλλά οι μισοί περίπου από αυτούς ήταν ομογενείς. Μετά τη συνθήκη των Παρισίων το 1856 που τερμάτισε τον Γρημαϊκό Πόλεμο, παραχωρήθηκαν και στους Έλληνες τα προνόμια που προέκυπταν από τις διομολογήσεις. Γι' αυτό οι μετανάστες από το Ελληνικό Βασίλειο δεν έπαιρναν την Οθωμανική υπηκότητα όταν μετικούσαν στα εδάφη της αυτοκρατορίας. Όπως επίσης και πολλοί Οθωμανοί υπήκοοι
πολιτογραφώνουσαν ξένοι για να υποφεληθούν από τα προνόμια. Το 1912 η ελληνική πρεσβεία της πόλης σε συνεργασία με το Πατριαρχείο κάνει μια δική της απογραφή, σύμφωνα με την οποία ο πληθυσμός των ελληνοορθόδοξων κατοίκων της πρωτεύουσας είναι 310.000. Πρέπει να υπασημάνουμε ότι στην απογραφή του 1907 στην Ελλάδα ο πληθυσμός της Αθήνας μαζί με τον Πειραιά ήταν 242.000. Άρα, ακόμη και ως τις αρχές του 20ου αιώνα, η πόλη με το μεγαλύτερο ελληνοορθόδοξο πληθυσμό στον κόσμο ήταν η Κωνσταντινούπολη. Επίσης παρατηρούμε ότι η ελληνική κοινότητα ήταν υπερδιπλάσια σε πληθυσμό του συνόλου των μη μουσουλμανικών κοινοτήτων της πόλης. Γι' αυτό και πολλά μέλη των άλλων μειονοτήτων, Λεβαντίνοι, Αρμένοι και Εβραίοι, ήξεραν ελληνικά. Ακόμη και σήμερα κάποιες ηλικιωμένες Αρμένισσες και Εβραίες μιλούν άπτεστα ελληνικά. Σύμφωνα με κατάλογο που δημοσιεύτηκε στο ημερολόγιο των Εθνικών Φιλανθρωπικών Καταστημάτων Κωνσταντινούπολης του 1905, το Πατριαρχείο είχε 82 Μητροπόλεις, ενώ η Αρχιεπισκοπή 36 Ενορίες. Σήμερα τίμιο έχουν μονάχα η Αρχιεπισκοπή και οι Μητροπόλεις Χαλκιδόνος, Δέρκων και Πριγκιπονήσων. Εκτός από τις εκκλησίες της κάθε Ενορίας λειτουργούν 10 μοναστήρια, 3 μετόχια του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων, το μετόχι της Μονής Σινά, ο Ναός των Αγίων Αναργύρων στο Βαλουπλή και ο Πατριαρχικός Ναός, με τον συνολικό αριθμό να φτάνει τις 100 εκκλησίες. Οι διάφορες κοινότητες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είχαν εξειδικευτεί σε ορισμένα επαγγέλματα. Για παράδειγμα, όλοι οι γουναράδες ήταν Έλληνες, ενώ όλοι οι βυσοδέψες μουσουλμάνοι. Υπήρχαν όμως και επαγγέλματα που δεν ταυτίζονταν με μια συγκεκριμένη κοινότητα. Όμως ακόμη και σε αυτήν την περίπτωση, κάθε εθνοθρησκευτική κοινότητα είχε τη δική της συντεχνία. Όσοι αλλότρισκοι εργάζονταν σε μουσουλμανικές συνοικίες, δεν μπορούσαν να φέρουν μαζί τους τις οικογένειές τους. Έμεναν τα βράδια στα μαγαζιά τους και έβλεπαν τους δικούς τους μονάχα στις αργίες. Έπικοι από συγκεκριμένες περιοχές εξασκούσαν πάντα τα ίδια επαγγέλματα. Από την τραπεζούντα έβγαιναν χαλκοματάδες και παπλωματάδες και από την Ήπειρο φουρνάριδες και χασάπιδες. Στα Γιάννενα ευχόντουσαν στα νεογέννητα αγόρια όταν μεγαλώσουν να γίνουν κουντουρτζίδες στην πόλη. Οι μέτοικοι από τη Συνασσό της Καπαδοκίας, αν και έβλεπαν για πρώτη φορά την θάλασσα όταν έρχονταν στην πόλη, είχαν τον απόλυτο έλεγχο της αγοράς του χαβιαριού και των παστών ψαριών. Κάθε συντεχνία είχε και τον δικό της προστάτη Άγιο. Οι παντοπόλες τον Άγιο Νικόλαο, οι γουναράδες τον προφήτη Ηλία, οι μπαρμπέριδες τον Άγιο Παντελεήμονα και οι ζητιάνοι τον Άγιο Ιωάννη τον Ελεήμονα. Πολλές φορές μια συντεχνία έπαιρνε υπό την προστασία της κάποιο ομογενειακό ίδρυμα. Έτσι οι γουναράδες ενίσχυαν οικονομικά τη μεγάλη του γένου σχολή και οι παντοπόλες στο νοσοκομείο του Βαλουπλή. Οι Έλληνες παραδοσιακά διέπρεπαν σε όλα τα είδη του λιανικού και του χονδρικού εμπορίου. Κατά τον 19ο αιώνα εμφανίστηκε μια ισχυρή ομάδα ελληνοορθόδοξων τραπεζιτών που δραστηριοποιήθηκε στα δημόσια οικονομικά της αυτοκρατορίας αλλά και σε άλλους τομείς της οικονομικής δραστηριότητας. Ήταν μέλη μιας δυναμικής ομάδας επιχειρηματιών, μεταξύ των οποίων ξεχώριζαν οι Νικόλαος και Γεώργιος Ζαρίφης, Στέφανος Σαφυρόπουλος, Χριστάκης Ζωγράφος, Αλέξανδρος Μαυρογορδάτος, Παύλος Στεφάνοβιτς Σκυλίτσης και Ανδρέας Συγκρός, για να αναφερθούμε στους πιο διάσημους. Έμειναν στην ιστορία ως τραπεζίτες του Γαλατά, επειδή τα πιστωτικά τους ιδρύματα ήταν στην περιοχή αυτή. Μαζί με τραπεζίτες από άλλες εθνοθρησκευτικές κοινότητες της αυτοκρατορίας, όπως Αρμένιους και Εβραίους, αλλά και κάποιους Ευρωπαίους, απέκτησαν τον έλεγχο της οικονομίας. Για να εκτιμήσουμε το μέγεθος της ισχύως τους, μπορούμε να αναφερθούμε στον Χριστάκη Ζωγράφο. Ο προσωπικός οικονομικός σύμβουλος τριών Σουλτάνων, που ίδρυσε το Ζωγράφιο Λύκειο προσφέροντας 10.000 χρυσές λίρες, είχε επενδύσει σε μία μόνο από τις πολλές επιχειρήσεις του, την Credit Industriel, 2 εκατομμύρια χρυσές λίρες. Πριν από τους Βαλκανικούς πολέμους, το 50% των εργοστασίων της πόλης με περισσότερους από 5 εργάτες ήταν ελληνικής ιδιοκτησίας. Αλλά και το 60% των εργαζομένων σε αυτά ήταν ομογενείς. Είχαν ιδρύσει ένα από τα ισχυρότερα συνδικάτα της αυτοκρατορίας, ηγετικός τέλεχος του οποίου ήταν ο μετέπειτα Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, Νίκος Ζαχαριάδης. Τα επαγγέλματα για την εξάσκηση των οποίων απαιτείται πανεπιστημιακή παιδεία
εκτός από οικονομική άνεση, προσέφεραν και μεγάλο κύρος. Γιατροί, φαρμακοποιοί, αρχιτέκτονες, δικηγόροι και εκπαιδευτικοί στελέχωναν τα κοινοτικά ιδρύματα και τους περισσότερους από 500 ομογενειακούς συλλόγους της πόλης. Το ποσοστό των Ελλήνων αποφύτων πανεπιστημίου ήταν υψηλότερο από το ποσοστό τους στον πληθυσμό. Για παράδειγμα, στα τέλη του 19ου αιώνα, οι 20 από τους 22 γιατρούς της Αδριανούπολης και οι 103 από τους 120 γιατρούς της Σμύρνης ήταν Έλληνες. Εκπροσωπούνταν όμως σε μικρότερο ποσοστό στις δημόσιες υπηρεσίες. Μετά το 1821 είχαν χάσει την προνομιακή θέση που κατήχαν στην Οθωμανική Γραφειοκρατία και στην διοίκηση των παρονάβιων ηγεμονιών. Παρ' όλα αυτά, σε περιπτώσεις που ήταν αναντικατάστατοι, αναλάμβαναν υψηλά αξιώματα. Στελέχωναν κυρίως το διπλωματικό σώμα και ανέδειξαν δύο υπουργούς εξωτερικών, τον Αλέξανδρο Καραθεοδωρή και τον Ιωάννη Σάβα. Ιδρυτής της Ερυθράσιμης Ελλήνου ήταν ο Μάρκος Πιτσιπιός Πασάς. Ο Φωτιάδης Μπέης, ο Καρατζά Πασάς και ο Σάβα Πασάς που αναφέραμε προηγουμένως ήταν τρεις από τους πρώτους 8 διευθυντές της Αυτοκρατορικής Σχολής του Γαλατά Σαράι. Η Μεγάλη του Γένους Σχολή είναι το πιο παλιό εκπαιδευτικό ίδρυμα των Βαλκανίων και εξακολουθεί να λειτουργεί ανελιπώς από την ίδρυσή του μέχρι τις μέρες μας. Ιδρύθηκε από τον Πατριάρχη Γενάδιο ένα χρόνο μετά την άωση το 1454 με σκοπό να εκπαιδεύσει τα στελέχη που επρόκειτο να επανδρώσουν το Πατριαρχείο. Τα πρώτα μαθήματα φιλοσοφίας, θετικών επιστημών και ξένων γλωσσών στην Οθωμανική Επικράτεια διδάχτηκαν στις αίθουσές του. Στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα, καθώς η Οθωμανική Αυτοκρατορία προσπαθούσε να προσαρμοστεί στις νέες οικονομικές συνθήκες και χρειαζόταν στελέχη καταρτισμένα με ανάλογα προσόντα, άρχισαν να ιδρύονται στην περιοχή του Πέρα ελληνοορθόδοξα ιδιωτικά σχολεία. Στο πρόγραμμα σπουδών τους δινόταν ιδιαίτερη βαρύτητα στα μαθηματικά, τα οικονομικά και τις ξένες γλώσσες. Το 1893 χτίζεται στο Πέρα πίσω από την ιστορική σχολή Γαλατά Σαράι το ζωγράφιο Λύκειο. Στο εξής, η Ομογένεια είχε στα δύο σημαντικότερα κέντρα της πόλης δύο μεγάλα σχολεία που μπορούσαν να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις των καιρών. Συντηρητικότερη μεγάλη σχολή, πιο ανανεωτικό το ζωγράφιο, προσέφεραν στα αγόρια της κοινότητας παιδεία πανεπιστημιακού επίπεδου. Επίσης, 1000 περίπου παιδιά φοιτούσαν σε μη κοινοτικά λύκεια όπως το Γαλατάσαραϊ και το Ρόμπερτ Κόλετζ. Το 1906 λειτουργούσαν στην πόλη 8 ελληνικά λύκεια και στα 64 σχολεία της Ομογένειας σπούδαζαν 10.600 μαθητές. Σήμερα λειτουργούν 3 γυμνάσια λύκεια και 3 δημοτικά. Από την εφεύρεση της τυπογραφίας έως τα τέλη του 15ου αιώνα εκδόθηκαν 66 ελληνικά βιβλία όλα σε διάφορες πόλεις της Ιταλίας. Η νέα αυτή εφεύρεση έφτασε γρήγορα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, αλλά η ελληνοορθόδοξη κοινότητα δυσκολεύτηκε να πάρει άδεια να ιδρύσει ελληνικό τυπογραφείο στην πόλη. Το 1627 ο νεοτεριστής Πατριάρχης Κύριλλος Λούκαρης ίδρυσε ένα τυπογραφείο, αλλά το πρώτο βιβλίο που εξέδωσε ενόχλησε τους Ιησουίτες Ιεραπόστολους. Κατήγγειλαν στις αρχές ότι εδώ ετοίμαζαν πλαστά φυρμάνια και ότι διέτηδαν ανατρεπτικές ιδέες και ο φανατισμένος όχλος επιτέθηκε και το κατέστρεψε. Η πρώτη ελληνική εφημερίδα εκδόθηκε στη Βιέννη το 1784, αλλά ο Σουλτάνος Αμπτουλχαμίτ ο πρώτος ζήτησε από τις αυστριακές αρχές να σταματήσουν την έκδοσή της επειδή την διάβαζαν και Οθωμανοί υπήκοοι. Ο διοικητής της Κρήτης Μεχμέτ Αλί Πασάς επέτρεψε το 1821 να εκδοθεί η πρώτη ελληνική εφημερίδα επί Οθωμανικού εδάφους. Ήταν Δίγλωση και ονομαζόταν Βακάη Γκυριντιέ. Το 1908 σε όλη την επικράτεια εκδίδονταν 730 εφημερίδες. 308 από αυτές ήταν τουρκικές, 109 ελληνικές, 67 αραβικές, 36 γαλλικές, 34 αρμενικές και 19 εβραϊκές. Θα ήθελα όμως να επισημάνω ένα εξαιρετικά ιδιότυπο έντυπο. Το 1845 η δασκάλα Εφροσύνη Σαμαρτζίδου εκδίδει την Κυψέλη. Είναι το πρώτο περιοδικό της Αυτοκρατορίας που ετοιμάζεται αποκλειστικά από γυναίκες και απευθύνεται σε γυναίκες. Αλλά η Κυψέλη δεν αρκείται σε μαγειρικές συνταγές και πατρών ραπτικής. Σε όλα τα τεύχη της αναφέρεται στα γυναικεία δικαιώματα και κάνει έκκληση στην Βαλιντέ Σουλτάνα
να εισηγηθεί στο Σουλτάνο να έχουν οι γυναίκες ίσες ευκαιρίες στην παιδεία και την εργασία. Αν και ο τρόπος με τον οποίο διεκδικεί τα γυναικεία δικαιώματα είναι λίγο ανορθόδοξος, θέλω να υπενθυμίσω ότι το πρώτο φεμινιστικό περιοδικό του κόσμου, το English Woman's Journal, εκδόθηκε στην Αγγλία το 1858. Σήμερα εκδίδονται στην πόλη δύο ελληνικές ημερήσιες εφημερίδες, η Απογευματινή και η Ιχό. Η Απογευματινή είναι η δεύτερη παλαιότερη εφημερίδα της Τουρκίας και εκδίδεται χωρίς διακοπή από το 1925. Υπάρχει επίσης και ο εκδοτικός οίκος Ιστός που εκδίδει τουρκικά και ελληνικά βιβλία. Σήμερα η ελληνοορθόδοξη κοινότητα της πόλης συνεχίζει να στελεχώνει το θρησκευτικό κέντρο της Ορθοδοξίας και συντηρεί εκκλησίες, σχολεία και συνδέσμους που είχαν ιδρυθεί όταν ο πληθυσμός της ήταν εκατονταπλάσιος. Αναδεικνύει επιτυχημένους ακαδημαϊκούς, επιστήμονες, επιχειρηματίες, καλλιτέχνες και διανοούμενους. Τα τελευταία χρόνια οι νέοι δεν εγκαταλείπουν πια την πόλη. Φτιάχνουν οικογένειες και προγραμματίζουν την επαγγελματική τους σταδιοδρομία στη γενέτειρά τους. Ο αριθμός των μαθητών στα σχολεία της Ομογένειας είναι σταθερός και με μικρή αυξητική τάξη, μάλιστα. Η ελληνοορθόδοξη κοινότητα της πόλης, παρά την αριθμητική συρρήκνωσή της, συνεχίζει να έχει έντονη παρουσία στην πολιτιστική και οικονομική ζωή της πόλης. Bu kitapta daha fazla İstanbul'un ekaliyetleri hakkında Yahudiler, Ermeniler, Rumlar, Bulgarlar, Katolik cemaati, işte Polonezköy hakkında araştırmalar, efendime söyleyeyim ve bu şeyler, bu insanlar İstanbul'un renklerini meydana getiren bizim çocukluğumuzda da o zamanın daha 1 milyon olmayan İstanbul'unda çok sesli bir çok sesli cemaatlerin kişileriydiler zaten. Ve İstanbul'un Renkleri kitabında Ermenileri yazar mısın diye bir teklif geldi. Tabii seve seve yazarım dedim. İstanbul'un Ermenileri, İstanbul'a ilk gelişleri genel bir bakış olarak bakarsak rahmetli Kadasetli Patriğimiz Mutafyan Efendi ile yaptığım konuşmalarda Mutafyan Efendi'nin ve benim yaptığım araştırmalarda 5. 6. asırda İstanbul'a Anadolu'dan taş ustalarının geldiğini görüyoruz. Ermenilerin Anadolu'ya gelişleri ise aşağı yukarı 3000 seneye yakın, yani zamanımızdan geriye doğru sayarsak 3000 seneye yakın bir geçmişleri olduğunu görüyoruz. Hatta ve hatta Ermenilerin Urartuların devamı olduğunu söylenir. Mezopotamya tarafından iki nehir arasından gelmiş bir kavim olarak kuzeye doğru çıkıp iki komutan öncülüğünde, Hayk ve Pel öncülüğünde Anadolu'ya yerleşmiş oldukları söylenir, yazılır. Bütün tarihçiler de aşağı yukarı bunu böyle yazar. Fakat her yerde olduğu gibi iki komutan arasında yine anlaşmazlık çıkar. Hayk ve Pel'in orduları çarpışırlar ve Hayk Pel'i yenerek daha kuzeye doğru bu tarihçilerin yukarı Ermenistan dediği kısma Murat Nehri taraflarına doğru gider ve oraya yerleşir. Hayk'ın çocukları Aramayis ve o da Hayk galiba şeyi. Daha sonra Anadolu'nun büyük kısmına, Mezopotamya'ya dağılırlar ve krallıklarını genişletirler. Şimdi biz İstanbul Ermenilerinden bahsedeceğiz. İstanbul Ermenileri dediğim gibi 5. 6. yüzyılda İlk evvela şeye gelmeye başlarlar, İstanbul'a gelmeye başlarlar ve taş ustaları olarak çalışırlar. Bunun için Ermenilerin
mimari şeyinde, İstanbul'un mimarisinde çok büyük katkıları vardır. Yani bugün hemen söylediğimiz gibi herkes de bunu söyler. Mesela Dolmabahçe Sarayı, mesela Kuleli binası, mesela o küçük ana şeydeki Boğaz'daki küçük saraylar, Heyberi Adadaki Deniz Harp Okulu, bunlar şeylerin, Ermenilerin yaptığı mimari eserlerdir. Ermeni mimarlar arasında en fazla Balyan ailesinin ismi geçer. Bunun da nedeni Balyan ailesinin 3 kuşak boyu saraya çok yakın olmaları ve saray içinde mimari eserler meydana getirmelerinden dolayıdır. Ermenilerin İstanbul'a daha şey yerleşimleri, daha fazla ve yoğunlukta yerleşimleri Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'un alınışından sonra 1462 yılında Bursalı Hovagim Yeviskobos'un, ki Fatih Sultan Mehmet'in çok yakın arkadaşıdır Bursa'dan, onun İstanbul'a getirip bir patrikhane kurulmasıyla, ki bugünkü İstanbul Patrikhanesi o tarihte kurulmuştur onun tarafından. Ve Ermeniler de yavaş yavaş İstanbul'a, Kumkapı'ya, Samatya'ya ve o taraflara daha fazla yerleşmeye başlarlar. Ermenilerin İstanbul'da şeylerden sonra ticarette çok büyük ilerlemeleri olmuş. Efendim kuyumcular, efendim demir ustaları, Anadolu'dan gelen demir ustaları, Anadolu'dan gelen kuyumcu ustaları, Anadolu'nun her tarafında ticaret yapmış olanlar. Çünkü biliyorsunuz İpek Yolu ve Baharat Yolu Anadolu'dan geçtiği için, Ermeniler de bu yolun üzerinde mekan kurdukları için çok daha fazla bu işlerin içinde olmuşlar ve Amsterdam'dan Budapeşte'ye, Budapeşte'den İstanbul'a, İstanbul'dan Van'a, Van'dan Tebriz'e, Tebriz'den Kalküta'ya ve Kalküta'dan da Çin'e kadar bu ticaretin içinde olmuşlardır. Ermenilerin sanat yönü de çok gelişmiş bir şeydir, millettir. Ermeniler sanat yönleri de çok gelişmiş bir millettir. Yalnız ve yalnız mimari yönünden değil, mesela Osmanlı tiyatrosunu kurucularından olan Güllü Agop Efendi, efendime söyleyeyim ondan sonra şey yapmış olan daha fazla edebiyatta da İstanbul'da çok büyük bir şey göstermişlerdir, ilerleme göstermişlerdir. Hatta ve hatta benim tam konum olduğu için edebiyat, İstanbul edebiyatı Batı Ermeni edebiyatının merkezi sayılır. Doğu Ermeni edebiyatının merkezi daha fazla Tiflis ve Erivan şehri olduğundan Batı Ermeni'nin edebiyatının da merkezi İstanbul'dur. Hatta ve hatta 1915 olaylarına kadar Batı İstanbul edebiyatı Doğu İstanbul, Batı İstanbul Ermeni edebiyatı Doğu edebiyatından, Ermeni edebiyatından çok daha fazla, çok daha büyük eserler vermiştir. Bunların arasında Krikor Zohrab Efendi, Taniel Varujan, efendime söyleyeyim bunların başlarında gelen yazarlarındandır. Daha fazla Ermeni edebiyatının dışında Ermenilerin ilgilendikleri, mesela son dönemlerde çok büyük ustalarımızdan biri fotoğrafçı, fotoğraf alanında çok büyük isme sahip olan, dünya çapında isme sahip Ara Güler. Mesela resim mesela hakkında şey yapan ustalarımız da vardır. Garo Kürkman'ın, ki arkadaşım, yakın arkadaşım, çıkarmış olduğu bir kitapta Osmanlı dönemi Ermeni ressamları
çok iyi bir şekilde anlatılmıştır. Bu tabi Yazmacıyan filan bunların şeyinde başında gelir. İstanbul'da matbaacılık, Ermeni matbaacılığı daha doğrusu 1568 yılında başlıyor olarak görünür. 1568'den bugüne kadar İstanbul matbaacılık hayatında Ermeniler çok güzel eserler vermiş olup Patrikhanemizin de Ermeni Patrikhanesi'nde çıkardığı bir kitapta bunu çok yakinen buluruz. Başka bir şey daha Ermenilere ait anlatayım. Yemekler. Ermeni yemekleri ve Ermeni mezeleri. Mesela dediğimiz zaman hemen aklımıza topik geliyor tabii ki. Topik aslında Adana tarafından derler. Ben o kadar derin bir araştırma yapmadığım halde Adana'dan da olduğunu duyuyorum. Bu şey döneminde, Zadik, Paskalya döneminde yenen yemeklerden biriydi. Ve daha sonra Kumkapı'ya yerleşen Ermeniler, Anadolu'dan gelip de Kumkapı'ya yerleşen Ermeniler, topiği, zeytinyağlı yiyecekleri ve mezeleri. Bugün halen Kumkapı'da mesela Köragop lokantası vardır. Köragop lokantasının 1980'lerde tahmin ediyorum kurulmuştur. Şeyi halen oğlu ve oğlu da rahmet oldu galiba. Yeğeni tarafından şu anda idare edilmektedir. Tabii ki İstanbul'dan Ermenilerden bahsederken müzikten bahsetmemekte olmaz. İstanbul Ermeni müziği hatta ve hatta Baba Hampartun 1770'li yıllardan kendine özel şeylerle, notalarla Ermeni müziğini ve Türk müziğini toparlamış ve hem Ermenice parçaların kilise mugannileriyle de söylenen hem de Türk müziği parçalarının bugüne kadar gelmesinde çok büyük destek olmuştur müziğe. Ermeni müziğinin şeyinden sonra tabii ki resim ve heykelcilik diyeceğiz. Ozkan Efendi'yi unutmamamız lazım. Ozkan Efendi bizim şimdiki Mimar Sinan Akademisi dediğimiz resim ve heykel akademimizin ve üniversitemizin tabii ki kurucularındandır. Mimar şeyden Atatürk'ün çok yakın dostu ve onun imzasını bulan Hagop Çerçiyan Efendi. Hagop Vahram Çerçiyan. Bugünkü kullanan Kemal Atatürk imzasını Atatürk'e hediye etmiş olan kişidir. İstanbul'un kuyumculuk zanaatı da tabii ki göz ardı edilemez. Bir zamanlar Kapalı Çarşı'nın en büyük ustaları Anadolu'dan gelen Ermeni ustalarıydı. Geldiler, burada kendi zanaatlarını ve sanatlarını daha genç nesillere öğretip göçüp gittiler. Ama halen Kapalı Çarşı'da çok büyük Ermeni kuyumcu ustalarını bulmak mümkündür. Ermeni mutfağından da bahsettik. Zeytinyağlı yemeklerinden bahsettik. Unuttuklarım vardır belki bu işlerin içinde ama İstanbul Ermenileri İstanbul renklerinde kendi sanatlarıyla, mimari anlayışlarıyla, yemekleriyle, tiyatrolarıyla halen devam eden, efendime söyleyeyim, edebiyatlarıyla, mesela bugün İstanbul'da 3 tane Ermenice gazete var. Jamanak gazetesi, Marmara gazetesi ve haftada bir çıkan Agos gazetesi. Bunların hepsi de benim evime gelir. Daha sonra da anacaklarım arasında tabii ki buradan göçüp gitmiş, rahmetli olmuş. Hepsine de tek tek rahmet diliyorum. Ve yaptıkları, bıraktıkları eserlerde İstanbul'un kalıcı eserlerinde hepsine de teşekkür ediyorum. Rahmet ve nur içinde yatsınlar.
her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Her şeyden önce ben Türkiye Yahudileri değil de Türk Yahudileri demeyi daha doğru buluyorum. Çünkü Türk kelimesini ben ırksal veya etnik referansıyla değil de bu topraklarda yaşayan ve vatandaşlık bağıyla ilgisi olan herkese Türk dendiği için, ben de buranın bir vatandaşı olduğum için Türk Yahudisi olmayı, Türk Yahudisi demeyi daha doğru buluyorum. Yahudiler buraya ne zaman geldiler? Her şeyden önce şunu söyleyeyim, 2400 yıldır Anadolu'da, İstanbul'da Yahudi varlığı mevcut. Ne zaman geldiler? Milattan önce 6. yüzyılda ilk kez bugün Kudüs ve çevresinde yaşayan İbranioğulları, İsrailoğulları veya Yahudiler Babilliler tarafından sürgüne gönderildi. Ondan sonra da 500-600 yıl sonra da, milattan sonra 70. yılında orada Roma İmparatorluğu'nun egemenliğiyle bütün Yahudiler oradan kovuldular ve bunlar hem milattan önce 6. yüzyılda hem milattan sonra 1. yüzyılda bu zorla göçe maruz kalan Yahudiler kuzeye çıktılar ve zamanla kuzeye çıkarak Suriye, Irak ve yavaş yavaş da Anadolu topraklarına girdiler. Anadolu topraklarında da Anadolu'nun belki de Doğu, Güneydoğu hariç dahil ve bütün Batı Anadolu, tabii ki o dönem Konstantinop diyelim, ve oraların hepsini her yere yerleştiler. Arkeolojik olarak yapılan kazılarda ilk Yahudi sinagogu milattan önce 3. yüzyılda görülüyor. İzmir'in Sardes bölgesinde ve orada arkeolojik kazılar halen devam ediyor. Daha sonraki en somut Yahudi varlığının kanıtı da milattan sonra 4. yüzyılda Antalya'nın Demre ilçesinde inşa ettikleri bir sinagog var. Bu sinagogun bugün kalıntıları bugün hala Demre'de mevcut. Dolayısıyla biz 1492'de Türkiye'ye gelen, Osmanlı'ya gelen sefarat Yahudileri olarak Yahudileri tanımlamak doğru değil. Ondan çok daha önce antik çağlarda veya sonra Roma döneminde, Babil'de Roma döneminde gelen ve Romaniot dediğimiz, yani Roma'dan gelen anlamında bir genel isimlendirilmiş Yahudiler de bu topraklara geldiler. Milattan sonra İstanbul'da ise bugün Bakırcılar dediğimiz o dönem Halkopretia denilen bölgede ilk Yahudi sinagogun İstanbul kısmında kurulduğunu söyleyebilirim. Buradaki Yahudiler tam 11 yüzyıl, yani 1453 Fatih'in İstanbul'u fethetmesiyle birlikte, ki Roma İmparatorluğu'nun, Doğu Roma İmparatorluğu'nun bir anlamda sonu oluyor. O döneme kadar 11 yüzyıl bu topraklarda, çoğu İstanbul'da olmak üzere, yani Konstantinopolis'te olmak üzere, İzmir'de, Bergama'da, Pamukkale'de, Muğla'da, Manisa'da, Orta Anadolu'da, Kayseri'de, Doğu'da, Van'da, hatta Kars'ta, Güneydoğu Anadolu'da her yerde bu Romaniyot Yahudilerinden bulunması mümkündü. Doğu Roma İmparatorluğu döneminde İstanbul'daki en büyük cemaat tabii İstanbul'daydı. Yahudilerin çok diğer yüzyıllarda olduğu gibi, sürgünden sonra diasporada yaşadıkları gibi çok rahat bir yaşam sağlandığını söyleyemeyiz. Tabii malum İsa'nın öldürülmesi büyük anlamda ve büyük yoğunlukta Yahudilere fatura edildiği için, yalan veya doğru artık tarih karar versin buna. Hristiyanlıklarda, Katoliklerde büyük bir Yahudi düşmanlığı var. Dolayısıyla Bizans imparatorları bir iki istisna dışında genelde çok sempatiyle bakmadılar Yahudilere ve halk da hiç sempatiyle bakmadı. Ve dolayısıyla her türlü sinagogların yakılması, Yahudi mahallelerinin yakılması, imparatorların emriyle sünnetin yasaklanması, bayramların ve şabatın kutsanması, bütün bunlar genelde yasaklandı veya çok kısıtlı bir hale getirildi. Yahudilerin hayatı çok zorlaştı. Bir iki imparator, ki bunlar
Yahudiliğe daha objektif bakıyordu. Onların zamanında yeni sinagogların yapılması olmasa bile sinagogların yenilenmesi veya evlerde ibadet edilmesini ve bazı durumlarda da sünnetin bile serbest bırakıldığını fakat daha sonra yine eskiye döndüğünü söyleyebiliriz. 1453'te Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethediyor ve fethettikten sonra bölgede yaşayan yani civar bölgelerde yaşayan Osmanlı Yahudilerini İstanbul'a çağırıyor. Hatta kimi tarihçilere göre gönüllü olarak gelmek istemeyenleri de zorla getiriyor. Amacı İstanbul'da çok renkli bir Osmanlı şehri yaratmak, renkli, kültürlü ve mozaik dediğimiz farklı renklerin, farklı kültürlerin birlikte yaşayacağı Yunan kültürü, Osmanlı kültürü ve Yahudi kültürün bir başkenti olarak tasarlıyor ve Yahudileri çağırıyor. Yahudiler tabii geliyorlar ama tabii bütün bunlar daha Romaniyot Yahudiler dediğimiz Yahudiler. 1492'de İspanyol Kral ve Kraliçesi Isabel ve Ferdinand bir genelge yayınlayarak ülkedeki bütün Yahudilerin ya Hristiyanlığa dönmesini ya da hiçbir şeylerini almadan ülkeyi terk etmelerini emri veriyor. Ve bunun üzerine oradaki Yahudilerin büyük bir kısmı Hristiyanlığa dönüyor. Ama büyük bir çoğunluğu bunu kabul etmeyip ülkeyi terk etmeye karar veriyorlar. Bu ülkeyi terk edenlerin bir kısmı Kuzey Afrika bölgesindeki İslami ülkelere gidiyorlar. Ama büyük bir çoğunluğu 120 ile 150 bin kişi arasında olduğu tahmin ediliyor. İstanbul'a geliyor. İkinci Bayezid bunları davet ediyor. Yani ikinci Bayezid Yahudileri ülkesinin her anlamda zenginleştirecek, ilerletecek, geliştirecek bir topluluk olarak gördüğü için Yahudileri de kabul ediyorlar. Ve Yahudilerin altın dönemi başlıyor bu dönemden sonra. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümüne kadar olan bir dönem ki Osmanlı İmparatorluğu'nun yükseliş dönemidir. Yahudilerin de gerçekten bir altın dönemi yaşıyorlar. Çünkü büyük bir entelektüel birikim ve bir teknolojik donanım, yani Osmanlı'da olmayan fakat İspanya'da, Avrupa'da olan bir takım endüstriyel ve teknolojik birikimlerle ve tabii ki Osmanlı Yahudilerine göre, daha önceki Romaniyot Yahudilerine göre çok daha entelektüel birikimli geldikleri için toplumda ve sarayda, padişahın yanında çok sivriliyorlar ve sarayda neredeyse tüm doktorlar, tüm maliyeciler, tüm hariciyeciler genelde bu Osmanlı'ya ayak basan sefarat Yahudilerinden oluyor. Bu yükseliş Kanuni Sultan Süleyman'da en büyük yükselişe sahip oluyor. Hatta Kanuni Sultan Süleyman onlarla o kadar iyi geçiniyor ki dönemin onun danışmanı olan ve aynı zamanda mali yardımda bulunan, maliyeci olan ve Portekiz'den gelmiş Joseph Nasi ve halası Donna Gracia'ya büyük bir taviz vererek, tabi vergiler karşılığında ilk kez bugünkü İsrail'de yani o dönem Filistin topraklarında ki Osmanlı'nın egemenliği altındaydı. Yavuz Sultan Selim'in babası almıştı oraları. Orada Tiberia bölgesinde ilk belki de bir Yahudi yerleşim bölgesi yapmaya izin veriyor Kanuni Sultan Süleyman bu Joseph Nasi ve Donna Gracia'ya. Fakat bu proje yürümedi. Donna Gracia erken ölünce bu proje yarıda kaldı. Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra Osmanlı İmparatorluğu tabii duraklama dönemine girdi. Ve bu duraklama dönemiyle birlikte Osmanlı Yahudilerin de gerileme devri başladı. Çünkü bunun birkaç nedeni vardı. Çünkü İspanya'dan getirdikleri büyük kültür yeni jenerasyonlara tabii geçemedi. Kullandıkları dili İbranice harflerle yazdıkları için Avrupa'yla dil anlamında bir iletişimleri kesildi. Yani bütün beslendikleri kanallar durunca ve de genel anlamda Osmanlı'da eğitimin de düşük olduğunu düşünürsek Türkiye'de bulunan, Osmanlı'da bulunan bu Yahudilerin saraydaki etkinlikleri çok azaldı.
dediğim gibi maliyeci, hariciyeci ve doktorlar. Bunların yerine artık Ermeni ve Rumların saraya yerleştiğini görüyoruz. Yahudiler gerileme döneminde daha da yoksullaştı. Bu sefer maddi anlamda da yoksullaştıklarını söyleyebiliriz. Tabii ki bu yoksulluk ve eğitimsizlik Osmanlı Yahudilerini son derece zayıf bir hale getirdi. Onu söyleyebiliriz. Ve Batı'da oluşmaya başlayan Yahudi aydınlanması Haskala 18. yüzyılda buraya ancak bir yüzyıl sonra geliyor. O da Abraham Camondo ve arkadaşları tarafından ki Abraham Camondo da Portekiz'den gelmiş bir banker ve Osmanlı'ya yerleşmiş ve de her anlamda hem parasal anlamda hem mimari anlamda İstanbul'a çok büyük katkıları olan birisi. Onun da etkisiyle Yahudi cemaatini, Türk Yahudi cemaati veya Osmanlı Yahudi cemaatini ayağa kaldırmak için bir laik okul kurmaya karar veriyor. Fakat dönemin Yahudi yöneticileri ki genelde hepsi din adamlarıydı. Din elden gidiyor kaygısıyla ve Yahudilerin bu yabancı okullar, bu laik okullarda işte Fransızca öğrenerek, işte tarih, coğrafya, matematik öğrenerek bir anlamda Yahudilikten uzaklaşıp Hristiyanlaşacağını öne sürerek buna çok karşı çıktılar. Hatta Camondo'nun evini bastılar. Camondo'ya hayatı resmen bizi çok zorlaştırdılar. Ancak Abdülaziz döneminde ki yavaş yavaş Osmanlı'da da batılaşma etkisinin görüldüğü dönem Hahambaşı Nizamnamesi emrini veriyor Abdülaziz ve o dönemden sonra Osmanlı'daki Yahudiler ilk kez bir laiklerin de bulunduğu, hatta laiklerin dindarlardan daha fazla bulunduğu bir Yahudi cemaati meclisi kuruyorlar. Ve o günden sonra Osmanlı Yahudileri hem bu Camondo'nun okulu hem de sonra Alliance Israélite denilen Fransız kökenli, Fransızların fonladığı laik okullar bütün Osmanlı'nın belli başlı şehirlerinde kuruluyor. Ve bu Fransız temelli laik okullar Yahudilerin, gençlerin, çocukların eğitimini bayağı ciddi miktarda yükseliyor ve daha donanımlı, daha eğitimli bir kültür yaratılıyor 19. yüzyılın sonlarına doğru ve tabii ki 20. yüzyılın başında bir anlamda. İkinci Abdülhamit döneminde tamamen eşit vatandaş oluyorlar Yahudiler. Cizye vergisinden veya askeriyeden muafiyet vergisinden tamamen muaf oluyorlar. Normal bir Osmanlı Müslümanı gibi normal vergilerini ödüyorlar. Bunun karşılığında da ikinci Abdülhamit Hahambaşı'yı çağırarak saraya Yahudi gençlerin de askere veya savaşa gitmesinden rica ediyor. Hahambaşı tabi hemen kabul ediyor ve işte Osmanlı Yahudi gençleri de gerek Çanakkale Savaşı'nda gerek Birinci Dünya Savaşı'nda ciddi anlamda orduya katılıyor ve onlarca hatta yüzlerce şehit verdiğinde tarih yazıyor. Kurtuluş Savaşı ile birlikte yeni Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor ve bu yeni Türkiye Cumhuriyeti'ni Kurtuluş Savaşı'na da büyük destek veren Yahudi cemaati sevinçle karşılıyor. Çünkü gerek Bizans döneminden gerek Osmanlı döneminden hep böyle eşit olmayan koşullarda. Fakat tabii Osmanlı'da çok daha rahat Bizans'a göre yaşamış bir hayatları ortak havuz alanında tuttukları için Türkiye Cumhuriyeti'nin onlar için özledikleri, hayal ettikleri eşit vatandaş olma ve eşit bir şekilde yaşama hayalini vermiş oldu. Ve nitekim Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş anayasasında gayrimüslimlerin de artık Türkiye'de yaşadıkları için ve burada oldukları için, burada vergi verdikleri, burada askerlik yaptıkları için eşit vatandaş olarak kayda geçirildi. Bundan sonra hiçbir şekilde ne vergide, ne giyimde, ne kuşamda, ne askerlikte Müslüman Türklerden hiçbir farkı olmayacaktı. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra kurulan Türkiye Cumhuriyeti 1932-33'lere kadar
Türkiye'nin yükselme devrini göstermiştir. Yani nedir bu? İşte ekonomik anlamda batık halde olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yılları ekonomik ve ticari ekonomik sanayi ve ticari bir takım kararlarla Atatürk ve arkadaşının aldığı kararlarla ekonominin gelişmesine ve buradan bir anlamda refah düzeyinin bir anlamda artmasına vesile oldular. Türkiye Yahudileri de bu anlamda buna paralel olarak gelişti, bir parça zenginleşti. Fakat 1932'den sonra bu Türk ulus devletinin inşa süresi devam ederken pek öngörülemeyen bir Türkçülük ideolojisi çıktı. Neydi bu Türkçülük ideolojisi? Yani kurulan cumhuriyetin her alanında etnik olarak Türk olanların her şeye hakim olmasını isteyen ve bunun karşısında Türk olmayanların da bir şekilde ayrıştırıcı ve hatta ötekileştirici bir tutum alınmalarına neden oldu. Bu tabii halkta da çok karşılığını buldu. Özellikle kimi siyasetçilerin ve kimi gazete yazarlarının başlattığı bu akım halkta da karşılık buldu. Çünkü gayrimüslimlerin zengin olmalarına hiçbir şekilde memnun olmuyorlardı. Ve bunun ilk sonucu 1934 yılında Atatürk döneminde Trakya'da gelişen olaylar ve Trakya'daki çok zengin, varlıklı ve donanımlı Türk Yahudi toplumunun oradan kovulmasına, evinden, işinden olmasına neden olan saldırılar oldu 2 gün boyunca ve 12 bin Türk Yahudisi her şeyini bırakarak İstanbul'a ailenin yanına göç etmek zorunda kaldılar ve bütün işlerini hatta paralarını kaybederek. Çok büyük etkisi oldu Türkiye'de ve dünyada bunun bu olayların. İnönü mecliste bir konuşma yaparak antisemitizmi çok sert bir dille kınadı ve bundan sonra Yahudilerin kılına dokunulamayacağına dair bir söz verdi ama olan olmuştu ve Yahudi Türkiye Yahudi tarihinin daha yeni genç cumhuriyetin tarihinde travmatik bir olay olarak hafızalara kazınmış oldu. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'na geliyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz Türkiye savaşa katılmamak için her türlü diplomatik oyunu oynuyordu. Fakat tabii yoksulluk da vardı. Hazinede para yoktu. Formülü zengin gayrimüslimlerin varlıklarına bir anlamda vergi koyarak, meşhur varlık vergisi koyarak el koymak oldu. Çok adaletsiz bir şekilde uygulanan bu vergi sisteminden sonra gayrimüslimlerin ki en zenginleri Yahudilerdi, neredeyse bütün varlıkları alındı, ellerinden alınmış ve sıfırlanmış oldular. Üstelik vergiyi veremeyenler de Aşgale'ye, Doğu Anadolu'ya çalışma kamplarına gönderildi. Büyük bir, bu da başka bir travmatik sahneydi. Arada bir yine 42'nin yılında Filistin'e giden, Romanya'dan Filistin'e giden gemilerden bir tanesi olan en meşhur Struma olayında Türkiye Karadeniz'de kendi karasularında gemi arızalanınca Türkiye toprağını almak istemedi. Çünkü Almanya'dan çok büyük bir baskı yiyordu ve o gemi işte bir ay durduktan sonra kıyıda Karadeniz'e sürüklendi ve sonunda orada bir Rus denizaltısı tarafından torpillendi. Bu da Türkiye Yahudilerin hafızalarına çok acı ve hüzünlü bir olay olarak girmiş oldu. Daha sonra 1948'de İsrail Devleti kuruluyor. 48 Devleti kurulmasıyla birlikte 48 ile 53 yıllar arasında yaklaşık 50 bin Türk Yahudisi İsrail'e göç ediyor. Gerek idealist fikirlerden, gerek ekonomik nedenlerden, gerekse de diasporada artık yaşamın olamayacağını, her türlü mağduriyetin devam edeceği sanısıyla İsrail'e göç edip hayatlarına orada daha rahat bir şekilde idame ettireceklerini düşünerek gittiler. Ve Türkiye Yahudi nüfusu ciddi anlamda erimiş oldu. Yüzyılın başında 120 bin kişiyken 60'ların başında yaklaşık 50 binlere hatta 45 binlere düştüğünü söyleyebiliriz. 1955'te 6 Eylül olayları oldu. Bu daha çok Rumlara karşı yapılmış bir çapulcu hareketiydi. Darmadağın ettiler bütün kiliseleri,
okulları, daha çok işte Rum okullarını, Rum kiliselerini ve de iş yerlerini, evlerini. Tabii bu arada Ermeniler ve Yahudiler de bu mağduriyetten nasibini aldılar, Rumlar kadar olmasa bile. Bu da yine bir düşmanlık siyasetinin halkta bir şekilde karşılık bulması ve sonuç vermesiydi. Ve nüfus gittikçe azalmaya başladı Türkiye Yahudi nüfusu. Sessizlik siyaseti 1989 yılında bir anlamda sona erdi. Ne oldu? 1989'da 500. yıl vakfı kuruldu Türkiye Yahudi İş Adamı Jacques Hamby ve arkadaşları tarafından. Bunun amacı 1992 yılında Osmanlı'ya gelen Sefarad Yahudilerin gelişinin 500. yılını kutlamak idi ve bu nitekim 92 yılında Dolmabahçe Sarayı'nda İsrail Cumhurbaşkanı'nın ve Türk Cumhurbaşkanı ve Başbakanı'nın ve bütün yüksek bürokratların katıldığı çok görkemli bir kutlama yapıldı. Ve dolayısıyla ilk defa yıllar sonra Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan beri genelde sessizlik siyaseti güden Yahudiler bir anlamda kamuoyunun önüne çıkmış oldular. Tabii bu da onların Özal'ın, Turgut Özal'ın liberalleşme politikaları neticesinde tekrar Türkiye Yahudilerinin ekonomiye girişimcilikleri sayesinde ekonomiye sarılmaları ve bir anlamda refahlarının artmasına neden olduğunu söyleyebiliriz. 1986 ve 2003'te sinagog saldırıları tabii yine bir halktan gelmese bile teröristlerden gelen büyük bir acı olay oldu. Onlarca kişi her iki katliamda da öldürüldü. Tabii o da Türkiye Yahudi tarihinin en acı sayfalar arasında yerini aldı. Günümüzde ise şu anda yaklaşık 15 bin ile 16 bin arası Türk Yahudisi yaşamakta. Bunun 15 bini İstanbul'da yaşıyor, bin kadar da İzmir'de yaşıyor. Bunun dışında işte Bursa'da, Adana'da, Antakya'da belki ikişer üçer aile yaşıyor. Neredeyse İstanbul'da, İzmir dışında Türk Yahudi tarihi bitmiş olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada iki güzel gelişme oldu. Edirne Sinagogu küllerinden doğarak devlet tarafından renove edilerek görkemli bir şekilde açıldı. Edirne Sinagogu ki Avrupa'nın ikinci en büyük sinagoguydu. Bir de bütün dünya başkentlerinin açık alanlarında kutlanan Hanukka bayramı da bizde de yaklaşık 6 yıl evvel ilk defa işte Beşiktaş, daha sonra Kadıköy, Ortaköy meydanlarında halka açık bir şekilde Hanukka bayramı kutlanması bir anlamda görünürlüğümüzün daha çok artmasına ve Türk Yahudi toplumunun Türkiye'nin bir parçası olduğunu cümle alemi göstermiş oldu. Bugün 15 bin kalan 15 bin kişi kalan bir toplumla her alanda hayatta kalmak, mücadele etmek uğraşısı içinde olan ve gittikçe küçülmekte olan bir toplum olarak yaşıyoruz. Teşekkür ederim.